Witamy kraśni na dnešním koncercie. Zebraliśmy się w prekrasnych, nowych, odnowionych przemieszczeniach Akademii Rycerskiej. Nachodzimy się w sali maneżowej, gdzie pierwszy raz byłam na takiej stryczy w środowisku lemfijskim, ukraińskim. Stryczamy się z wyjątkowej nagody. Stryczamy się, żeby dać taki symbol naszej solidarności z ludźmi, którzy poterpili. Pewnego przyjaciela poznaje się w pewnym położeniu. To fragment Małego Princa w 2014 roku wydanego w przekładzie lemkівським staraniom wydawnictwa Lemko Tower. A sprawcią działalności literackiej, kulturalnej jest osoba wyjątkowa, otec Artur Hraban, paroch parafii prawosławnej Uspenia Prenajświatszej Bogorodicy w Ługach oraz parafii Świętego Michała w Berezi. Animator kultury społecznych, człowiek, którego dotknęło terpienia 30 listopada, jak zapewne znacie z prasy, z portali społecznościowych, stało się to do nieszczęścia, spłonęła plebania. Dotychczas otec Artur pomagał wszystkim. Teraz dumam, że przyjaciela należeć się w bidi i że wypada pomocy. Dlatego kraśnie dziękuję wszystkim, którzy dneska odpowiedzieli na apel i przyszli dnes do sali manieżowej na dnešniejszy koncert. Gramy dla otca Artura i jego rodziny. Witam wszystkich serdecznie. Dnešniejszy koncert, można powiedzieć, jest koncertem wspierającym otca Artura Hrabana i jego rodzinę w potrzebie. Otec Artur pomagał innym. Teraz myślę, że to też jest egzamin dla suspilności z dobrego serca. Po prostu jak można pomóc ludziom w potrzebie, raz diaczowy kultury, duchownemu, świaszczennykowy, a dwa po prostu dobremu człowiekowi. Radujcie się, ludzie, radujcie
scenie koncert podumany był tak, że w dwóch częściach, w pierwszej odsłoni najmłodsza kyczerka, potem chor Połonyna czwartego загальноосвітнього ліцею в Legnicy imeni Bogdana Ihora Antonycza, a i też hurtok gimnazjalny, też z bardzo ciekawym śpiewem. Onych pan Roman Hawran tak w balladowy liryczny strój i na koniec gospodar ansambl pieśni i tańca kyczera. Gneska była ważliwy dzień dla nas tak naprawdę, bo otec Artur Hraban jest dla nas wyjątkową ludyną, jaka nieraz nam pomogła, wspierała i tak naprawdę dużo często na samym początku graliśmy na Watri i gramy i będziemy grać, na pewno. Dla nas jest ważne, żeby pamiętać o ludziach, jak to się dzieje, bo tak naprawdę jak nam na początku było ciężko przekonać nie do końca do Majeranu, a do autorskiej pieśni, to pierwszym, jaki nas podtrzymał, to był właśnie otec Hraban. I dla nas to było ważliwe, że dneska mogliśmy być i bardzo kraśnie dziękujemy za zaproszenie dla ansamblu Kyczera i dziękujemy dla pana Jurka Staryńskiego, jaki nieraz pomagał, pomaga i będzie pomagać, bo taka to jest po prostu ludyna. Bo ja rechać nie wmił, не жди мене, бо я і так прийду. Я прийду.
plecy liczę, słowa jasniejsze, memi dom, burmotinia skoczne, swoją smiczku hołodni w domi, bezdumno bezhołodne. Tyle wysokie niebo, i maluj kwaczem, bo weliczyć sprawdzi nie trzeba, gratis na plecy liczem, ne wirmeni, bo ja brechać ne wiu, ne żdymene, bo ja i tak rydu. Ja przynesu Tobie swoją nadzieję, a podaruję smutok. Tyle wysokie niebo, niebit malujesz kwaczem, bo weliczyć sprawdzi nie trzeba, zbierać na plecy nikczem. Приїхали днеска до Лігничі pomocy człowiekowi, który od wse pomaga wszystkim. Nadia wydała do tej pory 3 płyty i na każdej tej płyty jest logo Stowarzyszenia Lemko Tower. Ale nie chodzi tylko o to logo, które się tam pojawia, chodzi o człowieka, chodzi o ludzi, którym stała się bida. Zchoryła im plebania, zchoryła chyża i to jest dla nas powinność byty tutaj dneska i pomocy, zaśpiewaty, złożyty komuś taką firu, chodzki taką. Wesołych,
першій частині концерту виступала ще Kyczera, котра запрезентувала два танці, а окрім того ще śpiewanki. Не тільки такі, як już śpiewają od parę років, але to, jak навчилися tamtego roku w marcu, zaprezentowały деякі śpiewanki ze spektaklu Sobitka. Tak, że думам, że dla tych, jakich dneska byli na koncercie, mały taką możliwość, żeby poczuć Kyczeru w innym wydaniu nowszym i poczuli prosto, jakby ciuką inakszą lemkiwską śpiewankę, bo sobitkowe śpiewanki są ciuką inaksze, one mają ciuką inakszą harmonię. Tak, że zapraszam wszystkich na lito, żeby zobaczyć sobitku w pełnym wydaniu w Poli, desy na Polani. Zapraszamy. Berdo, berdo, berdowyczko, jak nas malone weliczko, hej, mało nas, poczedzi wczak będzie nas. Berdo, berdo, berdowyczko, jak nas malone weliczko, hej, mało nas, poczedzi wczak będzie nas. Berdo, berdo, berdowyczko, jak nas malone weliczko, hej, mało nas, poczedzi wczak będzie nas. Berdo, berdo, berdowyczko, jak nas malone weliczko, hej, mało nas, poczedzi wczak będzie nas. Berdo, berdo, berdowyczko, jak nas malone weliczko, hej, mało nas, poczedzi wczak będzie nas. Berdo, berdo, berdowyczko, jak nas duże, jak weliczko, hej, duże nas, rozrypę się szybkie raz. Bo sme w перерві, tak? W перерві koncertu 15-minutowa перерва, тіж на збирання datkів над inicjatywą czuwa Suspilny Komitet, pani dyrektor liceum, pani Anna Małańczak, Oksana Terefenko, pan Bogdan Cymbalak i pan Jurko Staryński. W drugiej części to koncert został podumany tak już na rokową nutu i to nasze dwa takie ansambli znane ze sceny Nadia i Kulbaba. Także tak energetycznie na koniec dumam, że koncert spełnił swoje oczekiwania i jak się to egzamin z toho dobroczynności zdaсть. No, коли dostaliśmy informację o tym, że jest taka propozycja, żeby wystąpić na koncercie charytatywnym dla ojca Hrabana i jego rodziny, ani minuty nikt się nas nie zastanawiał, tylko było jaka data, czy będzie pasowało, jak nie będzie to poprastawiamy, żeby pasowało, bo tak jak im już pierwszy powiedział, że to jest obowiązek wszystkich ludzi, którzy mają do czynienia z ojcem Hrabaną, znają jak win dużo daje dla lemkiewskiej kultury, jak dużo zawdzięki jemu i jego działalności lemkiewska kultura skorzystała na ciu Polsce, tak? Także nie zastanawialiśmy się ani minuty i od razu tak bardzo pozytywnie zareagowali. Nawet mieliśmy taką dumkę skorsze, żeby zrobić to w sobie w sportawi, ale dosyć 2-3 dni później już przyszła taka informacja od Kyczery, przyniósł nam jej Paweł, nasz człon ansamblu Paweł Basałyga. No i zareagowaliśmy bardzo spontanicznie, wszystko na tak, jak najbardziej. Nawet dneska jest z nami Jarek, który nie znamy grać, też się zgodził za graty bez żadnego problemu, pomimo gneśnych jakichś tam obowiązków, które miał, przyjechał do nas. Na początku, jak my dostały propozycję, żeby zagrać, propozycję widania, żeby zagrać dneska na tym koncercie, to pierwsze co podumali, jasne, super. Później poczuli, że to będzie tutaj w Elceku, w Lichnyci. Podumali, no dobra, fajny, wielki zal.
No i widania, czy się zapomnieć. No i z tym akurat nie było problemu, bo jak przyszłyśmy tu do zału jeszcze na początku koncertu, to znaleźliśmy, że 5 po 4 już był pełny zał, także nie punktualni, ale zeszły się, poczekaliśmy na ludy i fajno było, bo począł się koncert 15 minut po 4 i był pełny zał i kupa ludzi jeszcze stojało, tak że to nie tylko my, nie tylko Nadia, nie tylko Kyczera i Roman Hawan i licej w Lichnyci ukraiński, ale też ludzie, які przyszły dneska, przyczyniły się do tego, że warto pomagać i to widno, że to ludzie mają potrzebę pomagać. No jest ciła sala, teraz jest przerwa na kolektu, mam nadzieję, że się nie rozejdą, że będą. Ja im nie думав інакше, знав їм, że jeśli taki koncert, to na pewno tu z wszystkich okolic, nie tylko Lichnyci, ale Lubin, Szportawa, że ludzie przyjechają i są to te ludzie, widzimy ich twary i bardzo się z tego cieszymy. Jest pełna sala, każde miejsce siedziacze zajęte, także trzeba na którym stojać. Śpiewankę napisał Alan Horoszczak. Nazwał Ja.
dneska na scenie dumaliśmy nad tym, co zahrati, ale jednak to te nasze najstarsze hity, Cychanoczka, Dumam dość, Maluwanka. Chodzi o to, żeby ludzie, którzy przyszli, żeby to zali te numery, żeby razem z nami śpiewali. Teraz rychtujemy kolejną płytę, ciłkom nową, ale postanowiliśmy sobie, że w końcu nie będziemy robić takich pokazów, upred, nie będziemy śpiewać skorsze toho, co rychtujemy, tylko wkażemy to już na premieri. A dneska wszystko to, co nagraliśmy do tej pory, Pisem śpiewanek najprawdopodobniej zagramy, także chyba, że publika będzie chciała jeszcze. Zapraszamy. Думам, що тот концерт to była dobra nagoda, żeby dowiedzieć się, że ludzie mają potrzebę zbierać się, chcą zbierać się, nie tylko starsi, ale przede wszystkim młodzi ludzie byli i byli ludzie, jakie mają 40 roków, 50, 15, 2, 1, byli najmniejsi. Także to jest naprawdę widno to też, że ludzie mają potrzebę. Bez względu na to, czy widziły u Szkyczeru, czy inne widziły, czy znają ansambl Kulbaba, czy czuły już nadzieję nieraz na watrach. Mają potrzebę prosto tu przyjść. Przede wszystkim na pewno pomocy dla odcia Artura Hrabana, ale też poczuty i byty razem. I nie tylko poczuty, nie znam, swoją kulturę, ale też streetety się. I to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, że mamy znowu, nawet przy takich nachodach, jaki sumny, a z drugiego boku bardzo wesele, że mamy możliwość, że ludzie spotkają się, zapełniają taki wielki zal jak tu, bo dumam, że na dejakich, nawet polskich
koncertach, czy spektaklach, czy wydarzeniach kulturalnych nie jest takiej frekwencji. I to jest, думam, najważniejsze, że chcemy się spotkać i zrobić też to razem. Nawet byty na wodną zali przez 2 godziny.